Alfabeto veneto. Venetian alphabet. The words and rules are in accordance with the latest grammar approved by the Veneto at the Accademia della Bona Creanza. Any written differently from what was said will be incorrect. Se a te si veneto, scriveghe pulito. A. Acua. Acua. Arbor. Arbor. B. Botir. Botir. Barca. Barca. C. Can. Can. S-cia. S-cia. D. Da drio. Da drio. Zardin. Zardin. E. Erdiva. Erdiva. Camarier. Camarier. F. Fodret. Fodret. Telefonet. Telefonet. G. Gat. Gat. Sug. Sug. H. Ghea. Ghea. Destomeghin. Destomeghin. I. Inzegner. Inzegner. Tinel. Tinel. Ionga. Iacheta. Iacheta. Paio. Paio. Capa. According to the last grammar, there are no words in Venetian with the letter K, and only C can sound like K. L. Pergol. Pergol. Porsel. Porsel. M. Mare. Mare. Femena. Femena. N. Nes. Nes. Naransa. Naransa. O. Ocio. Ocio. Poiastro. Polastro. P. Piron. Piron. Spisaiaps. Spisalaps. Q. According to the last grammar, there are no words in Venetian with the letter Q. R. Raisa. Raisa. Parsut. Parsut. S. Sculier. Sculier. Stefan. Stefan. T. Tabaro. Tabaro. Got. Got. U. Ua. Ua. Sangue. Sangue. V. Venesia. Venesia. Jovo. Lovo. V dopia. According to the last grammar, there are no words in Venetian with the letter W. However, we usually use W because it means double V, which refers to the viva. Example. Viva San Marco! Ixan. In the current Venetian, the X is no longer used. In classical texts, the letter was only used in the verb Eser. to be, conjugated in the third person singular. Lu el xe. Ela la xe. Using X to replace Z does not go according to grammar. Casa. Doze. Tosat. Ipsilon. According to the last grammar, there are no words in Venetian with the letter Y. Zeta. Disnar. Disnar. Tosat. Tosat. Altre łitere e asent. Other letters and graphics. L forcoła. A. E. E. O. O. U. I. L forcoła. Gondola. Gondola. Caigo. Caligo. Vardà. Ciapè. Parché. Scrivar. Ciò. 12. Gesù. Gramersè.